Srpska ljuta, šta se s tobom radi ovoga puta? Koji su te spopanuli jadi, zlo se s tobom neviđeno radi. Od kada se armija povukla, crna nam je pogibija pukla. Jezik srpski gdje objaviš, samog sebe u grobnicu staviš. I susjedne Albanije klete, dojediše da nas raspamete. Bogomolje naše porušiše, srpske kuće redom popališe. Uništiše i druga znamenja, da se zatre kamen sa kamena, razvališe i staru i novu, kolijevku srpsku duša novu. To je užas, draga braćo moja, nikad gori od kosovskog boja. Srpska vila sa Kosova zove, sve vojvode slavne Srbinove, da odbrane kolijevku svetu, da ne vršlja rađa po Kosmetu. Zove vila s planine Goleša, ima negdje Obilić Miloša. Obiliću, gdje si s tvojim mačem, da mi kažeš da više ne plačem, da ti vidim mača plamenoga, s koji smačem urata silnoga. Gdje si bane od malene Banjske, čekamo te od godine lanjske, da te vidi sa tvojim joginom, da prošetaš Golešom planinom. Gdje si Marko, zašto ne dolaziš, zar uvijek ti moraš da kasniš? Branković i sramne izdajice, što pogane ostavi staklice. Želja me je ponijela stara, da ja vidim slavnoga Lazara. Gdje si Lazar grada Kruševca, zar ne čuješ srpstvo kako jeca? Crni Đoko, gdje si Stopole, da te rane srpskog roda bole? Vijenac si spleo za unuke, kad istiraj Srbije Turke. Srbima si ispunio volju, na Mišaru širokome polju, kada britka tvoja sablja slavna skide glavu Kulin kapetana. Tako vila grlom jeli viče, pa joj glasi dopiru do žiče, a vapa i do višnjega Boga, Vasilija budi Ostoškoga. Gdje ste crkve, a gdje ste pastiri, gdje ste divni moji manastiri? Samo držati svetinjo stara, sa vojskom si pričestila cara. O lijepa crkva Gračanice, zbog tebe je tužno moje lice. Ja svete kaj peći svetinje, hoće ognje da vi zatru ime. O lijepi visoki dečani, gdje je silni duša da vas brani? Kosovo je zemlja srpskih ptića, ne damo te